Felis dia, mi nomber ta Derek Durgaram. Mi ta enkargá ku e produkshon di e video aki. E video aki ta un inisiativa di Asosiashon Kuida Bo Nirnan, ku ta un asosiashon di belangennan di nirpashènten di na Kòrsou. Nos ta den studio di Bright Club ku ta sostené nos den e produkshon di e video aki. Anto nos ke duna informashon over di problema ku nir via di un entrevista. Nos tin Darryl Obispo ku ta verpleegkundige i voorzitter di Socudi. Darryl, wèlkom. Danki. Splika mi paki Socudi ta para. Socudi ta nos pashèntenvereniging di diabetes. Anto Socudi, ya, Socudi tin 52 aña riba Kòrsou, hè. Ok. E organisashon tin 52 aña, ta duna edukashon tokante di diabetes. E duna edukashon na pashènt, famianan, konosí, pueblo di Kòrsou, na verpleegkundigennan, tur e zòrgverlenersnan tambe ku ta hopi serka di e diabetes pashènt, nos ta duna edukashon ku esaki. So un hende mester komprondé e malesa aki pa e sa dikon e tin ku bebe remedi, tene un bida saludabel, hasi moveshon èkstra ku tur esakinan. Kuantu hende na Kòrsou tin diabetis? Pretu riba blanku nos no tine, pero nos ta konta sigur un 17% di bo poblashon sa ku nan tine. So nos ta tene kuenta ku esunnan tambe ku ta kana rònt ku no sa ainda ku nan tin e malesa aki. Kua ta e situashonnan di e diabetis i dikon e ta peligroso pa bo nirnan? Un diabetes no kontrolá, loke ku e ta hasi, e ta daña nos benanan, nos adernan. Anto pareu e ta daña bo adernan ta bin sierto organonan di bo kurpa ku ta ser afektá. Anto un di nan ta nos nirnan. Anto aktualmente riba e poblashon di Kòrsou aki nos tin hopi pashènt ku nan nirnan a ser afektá dor di un diabetes no kontrolá. So e diabetes no kontrolá ta daña nos adernan. E ta daña e adernan di nos nirnan. Anto einan ta yega ku e pashènt por yega te na un dialise. Un ta loke ku nos tur no ke, pero esei ta e parti ku un diabetes no kontrolá ta hasi. Dikon bo mester hasi kontrol kontrolnan regular i kiko dòkter ta kontrolá? Kontrol regular ta bin tantu serka e pashènt komo e dòkter. Nos ta siña nos pashèntnan awor aki di nan mes kontrolá, nos ta papia di zelfmanagement. Nan mes mester por kontrolá nan suku, nan mes mester por interpretá nan suku, nan mes mester wak kiko nan ta kome, kiko nan ta bebe, i tur esakinan kon, por ehèmpel, un suku baho komo ta hasi sali for di dje, ora e suku ta haltu ki bo tin ku hasi pa bo bah'é, esakinan tur nos ta guia nos pashèntnan kuné pa nan mes tin nan diabetes bon kontrolá. Anto kada dos tres luna e dòkter di kas òf spesialista ta hasi lab òndersuk. Anto akinan dòkter ta wak kon bo durante dos pa tres luna bo a komportá bo mes ku bo diabetes. E ta wak kon ta bai ku e kolesteròl, e ta bai kontá ku bo nirnan. Anto esnan ku dòkternan ta kontrolá. Ke men tur esakinan e dòkter ta kontrolá via laboratorio. Anto e pashènt tin ku guia su mes pa esakinan keda bon pa kada dos tres luna ora dòkter ta hasi kontrol. Mi ta komprondé. Anto, ki por ta e konsekuensianan si bo no kontrolá ku interval? Bo sa, komo eksperensia mi ta bisa bo, hopi bia nos ta guia pashènt i laga nan yega na un bon sistema ku nan suku ta bon kontrolá. Pero ora bo duna e pashèntnan e chèns di bai hopi tempu sin kontrolá, nan ta bai bèk den nan oud patroon. Anto e ora e ta bolbe bin bèk ku esun ku no bon kontrolá. Ta p'esei e ta un malesa ku bo tin ku keda duna e hendenan aki un steun, ser un vangnet pa nan, ki ora ku nan tin mester bo, bo t'ei. Anto e ora bo ta ripará ku e pashènt ta keda tene su mes bon kontrolá pa hopi tempu. Pero si bo habri mal laga nan bai, e pashèntnan tambe ta bai den nan oud patroon e kosnan ta bai robes pa dechi bèk. Dos pregunta pa bo. Kon esei a influenshá bo bida? Anto tambe ki ta e diferensia di diabetis ku nierproblema? Diabetis riba su kurpa tin di haber ku e hormona insulina. E hormona insulina aki ta esun ku ta regulá e suku den bo sistema, den bo kurpa. Nier ta kompletamente un otro kos. Nier ta un órgano ku ta yuda bo saka sèrto stòfnan ku bo kurpa no tin mester. Esei ta e verschil. Bon, ami mes komo diabetes hopi aña, mi ta bèstia ora ki 28 aña ku diabetes, el a afektá mi hopi na kuminsamentu, pasobra bo tin ku kambia henter bo sistema di bida. Anto esei ta ferfel mi hopi yòn. Net den e fase ku bo mes sa bo ta yòn, bo ta bai kaya, bo ta kome riba kaya, no papia mester bebe un tiki alkohòl èkstra. Tur esakinan mi mester a adaptá mi sistema di bida na dje. Pero aktualmente tantu aña despues mi ta biba un diabetes lifestyle mi no sa mes. Si un hende bisa mi, ey bo ta diabetes, ata si bèrdat. Pasobra mi no sa mes. Pasobra mi a adaptá mi mes dje tantu na e lifestyle ku esei ta mi sistema di bida. Mi no sa kon biba otro. Mi no ta komprondé kon pa biba otro. Anto p'esei mi a studia mi trabou pa mi yuda mi pashèntnan tambe yega na e parti ei. Ke men ora bo tin e bo diabetes onder kòntròle, anto bo tin un sort di lifestyle ku ta gezond, e ora ei bo por bira hopi largu kuné sin problema. Sin problema. Por ehempel, mira mi aki, mi tin 28 aña kuné, hopi aña ta usando insulina, mi no tin ni un komplikashon, anto nan tur ta keda leu for mi tambe. Hopi bon. Ok. Ami, mi tin mas pregunta pa bo. Si, mag semper. Ta posibel pa deshasí di diabetes tipo dos? Diabetes tipo dos ta e diabetes ku e pashènt tin produkshon di e hormona insulina ku ta esun ku ta regulá e suku den nos sanger. Pero hopi bia e tine ménos òf e ta gevoel, e ta resistente na e hormona aki. Anto un loke ku ta pasa riba nos pueblo di Kòrsou ku nos tin diabetes tipo dos dor di sobrepeso. Hopi hende tin e dor di sobrepeso. Ora ser diagnostisá ku diabetes ta pa bo bida largu. Bo no ta kura di dje ainda. Pero e hende ku sobrepeso, ora e baha di peso yega na su peso manera mester ta, e ta bira gevoelig e ora ei. E resistensia ta kita. E ta bira gevoelig pa e hormona insulina. Anto e ora ei e hende no mester usa remedi, e mester hasi nada. Ke men Dus aanhalingstekens, nos ta pensa ku e ta skapá di diabetes. Pero e mes un hende aki mester keda biba un bida saludabel. Su dieta mester tene kuenta kuné, hasi moveshon èkstra, sòrg pa e no subi di peso bèk. Pasobra ora e hende aki subi di peso, e ta bolbe bira resistente, e ta ña tin ku bolbe remedi te por ta na insulina. Ke men pa bo mira bo no ta skapá di dje, bo no a kura di dje. Bo a bot'é drumi rustig, pero bo tin ku keda tene kuenta ku bo sistema di bida. Segundo pregunta ta, kiko bo mester hasi pa esei? Anto bo a splika esei kaba. Kon bo kon bo por yuda bo mes ku esei? Mi no sa si ta un pregunta. Bon, kon yuda bo mes ku diabetes en prinsipio? E hende ku diabetes mester komprondé su malesa. Anto manera nos ta papia hoy, sokuri ta pará pa esaki, nos ta guia. E hende mester komprondé. Pasobra ora e hende komprondé su malesa, e sa dikon e tin ku kome saludabel, dikon e tin ku hasi moveshonnan èkstra, dikon e tin ku usa remedio, dikon e tin ku prek su suku, dikon e tin ku pasa insulina ku tur esakinan. E hende mester kontrolá serka su dòkter, e hende mester kontrolá serka su, bai serka su dietista pa wak su alimentashon, e hende mester hasi moveshonnan èkstra. Tin nos ta pensa ku e tin ku bai un gym, pero bo mester, bo por sali kana rondó bo kas mes dos, tres, kuater ròntchi, bula kabuya na kas, bai landa, kore baiskel, tur esakinan ta yuda ku e diabetes. E men bo mester drenta un gym, e ta bon si, pero Si bo no tin e moda, bo por tambe por sali kana den bariki kas, kana den mokorai kas, bula kaboya, hasi tur esakinan, balia ku bo ñetu. Tur e ta moveshonnan èkstra ku ta yuda na regulá. Anto e otro un parti ta bo tin ku sigui bai serka bo diabetes verpleegkundige kual ku ta esun ku ta yuda bo. Aktualmente riba Kòrsou nos tin hopi POH ku ta praktijk ondersteunennan di huisartsennan tambe ku ta yuda e pashèntnan na dòkternan di kas den e eerste lijn pa guia nan mes ku nan diabetes. Anto lógika si ku bo dòkter di kas i bo spesialista adekuá. A komprendé. Ke men e spesialista semper ta involved di guia bo, siña bo un bida saludabel. Sí. Anto no ta un bo tin ku bai gym, bai train masha duro mes, ta un kaná tambe por yuda bo. Por yuda e bo, ora ei. sí. Aha. Sí, un kaná, un bula kabuyo na kas, un balia èkstra, tur e ta yuda bo, Sí, tur e ta. so bo ta kima e suku. Bo ta kima e suku. Sí. A komprendé. Por ta bo por elaborá un tiki over di kon e diabetes ku bo tin el a influensha bo bida sosial? No, e influensha mi bida sosial, bo sa, pasobra mi ta un hende masha eerlijk mes. Anto ora mi a topa diabetes, mi a yama mi amigunan, anto mi a bisa nan, Shownan, diabetes a bati na mi porta aki, nos ta keda hasi nos bida normal, Pero tene kuenta ku manera mi tabata kore bebe ku bosnan kome riba kaya bai bin henter dia ku jus kiko tal no por mas. A komprende. Anto mira eseinan so no por mas. Pero mi por sigui biba un bida trankil. Anto mi a biba un bida trankil, mi a bai fiesta, mi a hasi tur kos. Diabetes nunka a stroba mi di hasi nada. Hopi positivo. Nada diabetes a stroba mi. Simplemente mi mester a adapta mi sistema. Anto vooral bo dieta. Un kos masha masha grandi ku bo tin ku tene kuenta kuné, pero voor de rest nunka nada, no no pensa mes ku diabetes por warda mi hasi nada. Tur loke bo bisa mi ban, mi ta den. Si ta algu positivo, mi ta den mesora. Hopi bon. Anto bo a komprendé tambe bo ta duna, no ta lès, pero bo tin workshop. Mi duna cursus di diabetes. Cursus. Base, cursus básiko di diabetes pa e hende siña komprondé e malesa i sa kon pa deal kuné. Esei ta loke mi ta duna curso na Sukudi. Si. Masha positivo. Darryl, mi ke mi ke bisa bo danki pa bo yega e studio anto elaborá riba e e problemanan rònt di nir ku ku diabetes. Danki pa bo presensia. Bo mes ta un sirbidó, nos t'ei semper.